maiyafua íbar akolor mazé faththi nái. Maiyafua óilok, morotfua óilok, íbar zobanor mazé faththi nái. Íbar zoban dara en en alfaz ókkol, en en cóbdo ókkol duniyar zominor mazé dhále, ze alfaz fúnile mattú corom lage, bafottún corom lage, ze alfaz fúnile somazor imam sáb, kotib sábottún corom lage, ze alfaz fúnile mufti sáb, muhaddis sábor hanot aile corom lage, ze alfaz fúnile somazor murobbiyane keram ókkolottún matar breinot lage, endilla alfaz dara buzá za de maiyafua íba nekkar no, maiyafua íbar hásolot óilde bodkari hásolot. Etolla haya hoóde yián ekkán, en ekkán ebadot, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أربع من سنن المرسلين." Hazrate Abi Ayyub rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, sairgán en boro boro sunnot, ze sairgán sunnot cúdu ek nobir sunnot no, somosto Hazrate Adom alaihissalatu wassalam óite loire somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, منها الحياء. Sairgán boro boro sunnot ólor bútore ekkán boro sunnot, duniyar zominor manúic ólor bútore ekkán haya hoóde jinis yián. يا طالب خدا ملتا، شکستہ دل نہیں ملتا۔ بہت طالب خدا ملتا، شکستہ دل نہیں ملتا۔ Duniyar zominor modde bohút talebe elom dehá za, bohút talebe elom dehá za, ziba talebe elom hoiyóre nam diye. Kintu íbar bútore dini elom tolob gorónor ze ekkán mucokkotor mosala asé, kitab mutala gorón, ahadis mutala gorón, Kuranor tofsir mutala gorón, íbar bútore mutalar gun nái. Íbare talebe elom hoi nam diye, kintu talebe elom hoite zetún zetún jinisor dorkar asé, sówan foijjonto jinisor dorkar asé. Talimul Mutaallim hoiyóre uggwá kitab asé, íbar bútore sówan foijjonto gune gunannito óile íbare talebe elom hoó. Sówan sifot zodi faa zadde óile ér bútore, e sówan sifot zodi faa zadde óile íbare talebe elom hoó. Ér bútore cekesta dil ze cóbdo asé, íbattún kitab mutala gorón, sókore hoctho don, córilore hoctho don, hoctho goríyore kitab mutala gorónor ekkán madda táka foribó. Tohón íbare ki hoó zaibo? Talebe elom hoó zaibo. Zibá suri gorér, dhahati gorér, íba kitab mutala goríbolla thaim fán né íba? Zibá hanar ham fúl siri loi zargói, íba kitab mutala goríbar thaim fán né, madrasat uçíbar thaim fán né? Ítar ham óilde kurta, dhañro kurta nosílaibo kiyá? Feñzor mazé boçile dhoóñr dehá zaibo de tolla. Fatol mikká Bormar hodor raifel asé de, Bormar íba to bout dhañro, Bangladeci uggwá raifel hoór bair goijjé. Ekkebare fatol fatol raifel hoór. Íba ze kurta sílaibo faillé íte, mani boçite asán no fán. Gulgulla gorí bátor musar dhíka gorí no boçile hom as hom beçi ainde zali beça duwa bura ma ókkole éilla gorí bere bañdí fare fán, dahá no za fán, fatol hoór sílaibo de faillé íte. Betailla ó fán lagile kurta kuaibo, tale tale ó fán lagile kurta gat di more só uçibo. Endilla bout asé náki nái de, tin rastar muá muá. Tóile buzá zadde talebe elomor cóngka beci. Ulamaye keram ókkol sailé beci, talebe elom sailé beci, mosóid sailé beci, madrasa sailé beci, daktor sailé beci, mastor sailé beci. Kintu manúicor nekkariyot, dindariyot din din homi zar. Maincé hoó de no age, manoiya beci accíl, zanoiya hom accíl. Ehón zanoiya beci ói giyé, manoiya hom ói giyé. Hotá sóiyi náki no sóiyi de? Hozrote Moulana Enamul Hasan sáheb rahmatullahi alaih tobligor bani ólor góror nati ólor bútore ekzon. Hozrote Enamul Hasan sáheb rahimahullahu taala alaihtún Doktor Tarek Masud sáheb, ditiyo Tarek Masud, zibá añára mobailor modde dekír, ibá Tarek Masud ibá noó. Dhaktor Tarek Masud ar Dhaktor Tarek Mahmud rahimahullahu taala alai. Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaittún fusár gorédde, ustad, soledde zomanar modde ulamaye keram ókkol beci, mosjid ó beci, madrasa ó beci, tarfore yó ká manúic din din bodkar. Tarfore yó ká manúic din din bodkar boner. Ar Rosulor zomanar modde madrasa hom accíl. Rosulor zomanar modde madrasa hom accíl, manúic nekkar accíl, dindar accíl, forhezgar accíl. Ehónor zomanar modde madrasa beci, moulana sáb ó beci, morkoz ó beci, moktob ó beci, mosjid ó beci. Ar góre góre bodkar manúicor songka kiyólla beci dehá za. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alai juab dedde, ó Dhaktor Tarek Mahmud rahimahullahu taala alai, ehónor zomanar modde madrasa beci noó, ehónor zomanar modde madrasa hom. Allar nobir zomanar modde madrasa hom accíl noó, Allar nobir zomanar modde mosjid madrasa beci accíl. Tohón bóle Dhaktor Tarek Mahmud rahimahullahu taala alai, ibáye Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaittún fusár gorédde, huzur, yián to mosala buzí no faillám. Allar nobir zomanar modde madrasa no accíl, hodún hostor maiddome telawot goráito, elóm cíkaito, hadisor elóm cíkaito. Añí tarikor modde dekí de, Allar nobir zomanar modde beci mosjid no accíl, madrasa no accíl. One hoito laiggón de, Allar nobir zomanar modde beci mosjid madrasa accíl. Añí dekí de bortoman soledde zomanar modde mosjid madrasa beci. One hoito laiggón de, ehón soledde zomanar modde mosjid madrasa hom. Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alai formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir zomanar modde mosjid madrasa beci accíl hoidde kiyólla hoit faro né? Duniyar zominor modde, duniyar zominor modde sóñço bacca duniyar zomin dekíbar age mar feçor bútore zetodin accíl, e mar feç ziyán asé, yíano fua íballa madrasa accíl, subhanallah. Cúddor fua duniyar zominor modde aiyóre ze dóronir átor modde uçí giyói, Allar nobir zomanar modde ze maiyafuainde bacca dórito, mar feçottún bacca biccór modde ze dóroni maiyafua accíl, e dóroni íbar át diyan ze dui háte thaniyóre bacca bair goijjé, e dui hát íno bacca íballa boro boro madrasa accíl, subhanallah. Dóroni zeéñtte than diyóre baccare kulot loiye, e dóronir kul yíano Allar nobir zomanar modde íballa, bacca íballa boro madrasa accíl. Erfore bacca íba duniyar zominot aiyóre sasar kulot giyé, fur kulot giyé, fufir kulot giyé, zeçar kulot giyé, báiyor kulot giyé, mor kulot giyé, zar kulot zaibo zok, kul yían ekkán ekkán bacca íballa boro madrasa accíl, subhanallah. Ar bortoman zomanar modde soledde halotor modde añára nizor sóke dekídde mosjid beci, madrasa beci, moktob beci, hefzohana beci. Asole ín hakiki madrasar dhika no lager. E madrasar bútore añí edde onor fuain foraleka goilleyó, ín hakiki madrasa no. Hakiki madrasa óilde mar kul. Bortoman zomanar fuain ze mar feçor bútore táikke, e ma íbar kul yían fualla madrasa no bone, mar kul yían fua íballa dhoóñr ekkán sinema hol boni boi táikke, nauzubillah. Añí edde feçot táka halotor modde, mere muhtaram dustó buzurgó, 100 zon fuain zodi duniyar modde zonmo óiye de óile, duniyar zominor modde 100 zon fuain zodi maye feçottún biya diye de óileyo, e 100 zonor maze 95 zon foijjonto fuain ókkolor loiyóre maye dhoóñr mobail son sára honodin din no haçá, nauzubillah. Etolla Hozorot ji Moulana Enamul Hasan rahimahullahu taala formar, ó Daktor Tarek Mahmud sáheb, bortoman zomanar mazé modorasa beci óiye de no, bortoman zomanar modde e sóço bacca ibar modorasa homi giyé, nauzubillah. Tóile modorasa zehetu homi giyói, manúic ó bodkariyotor talika, bodkariyotor list ki giyé ze bari giyé. Añára dekí de dhoóñr mosóit, dhoóñr modorasa. E mosóit inor bútore goli dhoóñr dhoóñr hotá hoi nizor zindigir somosto amol nosto gorédde manúic asé né náki nái? Mosóit inor bútore goli, inor bútore goli manúic ókkole mosóitor bútore goli ettór ettór awaz dedde, ze ek awazor harone hadise pakor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hono manúic mosóidot goli bela zorurot, zorurot sára uggwá dhoóñr gori awaz diyé, awaz íba bekar awaz, bela zorurot awaz de tolla, ek awazor harone manúic íbar gori félai de somosto neki dóngco ói giyé, no de, nauzubillah. Maki bái arekka clear goró na. Tóile mosjidor bútore zodi hono manúic bela zorurot zodi uggwá awaz de, bela zorurot uggwá awaz de, hatta ke hadisor modde golac mare de uggwá manúic óile há hoi uggwá awaz de de, e awaz oddo bela zorurot no dibolla hoi. Ibáttu to guná asé, en hoódde mosjidor bútore uggwá bela zorurot, hono manúic uggwá dhoóñr gorí háñcce, dhoóñr gorí háñcce bela zorurot, bola zuri. Hoódde yíanor harone to manúicor neki nosto ói zaibo, en hoódde, nauzubillah. Etolla Hozorot ji Moulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaihi formar, bortoman cómoi mosóit beci dehá zar, modorasa beci dehá zar, moktob beci dehá zar. Asól hakiki moktob, asól hakiki modorasa. Bacca íbar mar fet yían duniyar zominor somosto zedún modorasa asé, somosto duniyar modorasattún aró beci boro modorasa. Mar fetot táka halotor mazé cúddor maye zodi mobailor mazé cómoi háçai de óile, boro mobail diyóre nas gan sar mazé cómoi háçai de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, ó ma, onor bacca íba duniyar zominor mazé aiyónor fore, onor hásolot ókkolor bútore ekkán na ekkán hásolotor sáte fua íba duniyar zominor modde onor bura hásolotor mustahik boni zaibo. Etolla sóço bacca mar fetor bútore táka halotor mazé ma, onor fet íbare sinema hol no banaiyó, onor fet íbare bacca íballa ekkán kamel modorasa banailo. Hozorot Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alaihi mar fetor bútore táka halotor mazé kissú kissú mufassirin ekramgón Hozorot Abdul Kader Jilani, Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alaihir gótona yíanore samne aní dolil der. Íba mar fetor bútore táka halotor mazé kiyó formadde fura kamel Kuran mukosto goijjé. Ar bas kiyó hoódde 15 fara foijjonto Kuran mukosto goijjé. Kintu sóhi koul óile 15 fara yó no, 30 fara yó no, kissú dami dami sura Abdul Kader Jilani rahimahullahu taala alaihi mar fetor bútore táka halotor mazé Allah taala mar fetor borkote fuar bútore en asor felai diyé, mar modorasar borkote fuare hoeggwá surar hafez banai diyé, alhamdulillah. Etolla hoódde ma, one fetot táka halotor mazé baccare fetot loiyóre ma, one zodi Kurane Kerimor telawot goron, Sura Yasinor telawot goron, Sura Wakiyar telawot goron, Sura Muluk Tabarakallazir telawot goron, Sura Rahmanor telawot goron, Allah taala e surar borkote onor fuaindóre hafize Kuran bonibar Allah mouka milai dibo, alhamdulillah. Tóile bortoman cómoi añára dekídde manúic ólor lebas fucák dekíle manúic alemor zati bicí ói fán lager, talebe elomor zati bicí ói fán lager, mastoror zati bicí ói fán lager, daktoror gucthí bicí ói fán lager. Nekkaror gucthí beci óibar lager. One saban di sailé cótor mazé 40 zon hákiki manúic no óibo. Kiyá? Madrasa ki giyé de? Homi giyé. Madrasa ki giyé de? Asóle sóiyi hotá, madrasa homi giyé. Ar mar feçor bútore táikke, zotodin táikke, totodin mar feç yián madrasa nái, sinema hol boni táikke. Foila sátor mazé mar feçottún duniyar modde ze maiyafuar hátor mazé aiccé baiccá íba, e maiyafua íbar hát yián 24 gónta dhoóñr mobail sára honódin hát yián háli no táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, agor zomanar mazé dóroní íba nekkar tákito, nomazi tákito, benomazi maiyafuainde fuain dóri no faitto. Ze maiyafua uwá fuain dórito, maiyafua íba forhézgar maiyafua, nekkar maiyafua, nomaz no gale, tosbi no gale. Aññí donor fuzzíyan duniyar zominor mazé aiyónor fore, en uggúa maiyafuar hátor mazé zaiyóre, aññí donor fuzzíyan thollor gorí forer. Ze maiyafua uwár hátor nokor mikká sailé, maiyafua íba ki musolman náki kiristan, yiánor mazé one forok gorí no faribá. Aññí donor fuzzíyan góror mazé óibar cúzuk nái, en ekkán azafor mazé félai diyé Arkanor musolman ókkolore, mere muhtaram dustó buzurgó. Baiccá zodi feçor mazé táke de óile, baiccáye zodi hoóri dóijje de óile, maa zodi hañde de óile yó, tarfore yó garit tuliyóre hasfatal foijjonto foóñsai diya fore náki no fore? Ó duniyar musolman ókkol, endilla mozlumiyotor halotor mazé ar hotodin tákiba? Gulamiyotor zindigi ar hotodin fosóndo goríba? Onottún baiccá no de tollá morotfuaye baiccá onor hoctho no buzér. Maiyafuaye zane uggúa duniyar modde morotfua maiyafua zonom óibar cómot mazé maa hotodin foijjonto hoctho buk goré, hotodin foijjonto mone hoó de yián feçor bútore félai no fare, hotodin mone hoó de endilla fesab fehana gorí no fare, hotodin mone hoó de endilla gorí lamba gorí neçi no fare, tiyai táki no fare, siyarot boi táki no fare, dan háitte gúm zai no fare, ban háitte gúm zai no fare. E maiyafua zodi, baiccá zodi feçor bútore hoóri dóijje de óile, abar zodi garit tuliyóre zodi lamba rastar mazé, içor rastar mazé dakka di diyóre zodi hasfatalot loi za fore de óile, maiyafua íba ekka ekka zulumor bútore náki beci zulumor bútore? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nekkar dóronir hátor mazé zaibar cúzuk nái. Onor maiyafuar feçottún baiccá ziba bair ór, íba en uggúa maiyafuar hátor mazé uçé, ze maiyafua ki morotfua náki maiyafua, yiánor mazé forok goríbar honó cúzuk nái. Etolla Hozorot Ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala formar, onor baiccár madrasa homi giyói, madrasa beci óiye de no, madrasa homi giyói de tolla bortoman soledde halotor mazé manúic ólor bodkariyotor rasta lamba ói giyói. Tóile feç yiáno fua íballa sinema hol boinné, foila sátor mazé zará to thollor gorí baiccá foijjé, íba musolman né kiristan, yiánor mazé forok goríbar honó ki nái, cúzuk nái. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor baiccá duniyar zominor mazé aiyónor fore age imam sáb redi tákito, hótib sáb redi tákito. Mosjidor imam sábore hoi rakítam, "Ó huzur, one 1 gónta fore ekka kol dile, kol gua ekka risib goríyore, one ekka añár górot aiyóre, añár baiccáre ekka azan diyo." Mere muhtaram dustó buzurgó, hadise paker modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, duniyar zominor mazé honó baiccá zodi mar feçottú zonom óiye de óile, foila sátor mazé baiccár 12wan hók asé de, ér bútore ekkán hók, baiccár dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot funai do. Dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot funai dibar age duniyar honó geza baiccár feçor bútore no diyo. Foila sátor mazé kolimar dawot donor fore touhidor elan, la ilaha illallahর elan baiccár hanor mazé donor fore, baiccár foila rizik ziyán asé yián buzurg ókkolor sabaiya jinis diyóre rizik háwaiyo. Ibáre hoó de tahnik, tahnik. Nekkar manúicor kissú jinis sabaiya, modu zibbát boraiyóre otóba kézuror sabaiyóre, onottú fosóndo lage de manúic íbar, endilla uggúa nekkar manúicoré dhahaiyóre íbar zilot bazaiya, íbar sép loi miyaiya, Kissú miçá jinis tuáñr baccaré hábai don, yián ekkán fuar 12wán hókor bútore ekkán hók. Keén óibo? Hóde endilla zodi honó nekkar manúic ókkolor bazaiyé jinis zodi onor baccar feçor bútore mazé foóila sátor hána zodi tuñí hábai faijjó de óile, azan fúnonor fore, hóde bacca íbar bútore yó tuñí ze buzurgoré fosóndo goijjó, ze alemoré fosóndo goijjó, íbar moto asór Allah taala tuáñr baccar bútore foida gorí dibo, alhamdulillah. Bela muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Hasan Husain rodiyallahu taala anhumar duniyar zonmo ónor fore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cúddor dunu natire Allar nobi tahanik gorai, mere muhtaram dustó buzurgó. Yiánor borkote kitabor bútore hotótuku foijjonto muhaddisine keram ókkol bornona diye hoit faronne. Hozrote Hasan rodiyallahu taala anhu, Husain rodiyallahu taala anhu, ek báiyor ór mikká Rosulor óror mikká dhikká, arek báiyor nisor mikká Rosulor nisor mikká, subhanallah. Hóde dunu zonor saga surotor milaile Hozrote Hasan, Hozrote Husain rodiyallahu taala anhuma dunu zonor óre de nise eddok eddok saile, dunuwan milaile Allar nobir cehera saile assá no foribo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Allar nobir entekalor fore, Allar nobir entekalor sóijjo gorí no fari, bordasto gorí no fari, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu gaththíwa matát loire bair ói giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte elaka sáriyóre Allar nobir muhabbote thane táki no fari, añár nobi zodi duniyaittú entekal óiye de óile añí halla azan diyum. أنا مؤذن نبي الله صلى الله عليه وسلم. Añí Muhammadur Rosulullahর muazzin accílam. Allar nobi zodi duniyaittú entekal ói giyé de óile, añí Belale añár hallai buli entezar goríyum, añí azan ibár hallai diyum. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu bohút din foijjonto Allar nobir rouzaye mubarakor hasettún dur ói giyé de yíanolla Allar nobi Hozrote Belal rodiyallahu taala anhure cópno dehár, "Ó Belal, tuñí añár rouzaye akdasottún ken dur ói giyó goi? Añáttun tuáñllai fet furar," hoiyóre Allar nobi zeéñtte cópno deháiye, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte abar wafes aiccé, Hozrote Hasan rodiyallahu taala anhu Hozrote Belal rodiyallahu taala anhur azan dibálla hoiyé. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Hozrote Hasan rodiyallahu taala anhure dekonor fore sokor faní felai der, zob zob faní zorer. Elakar manúic ókkol, sahabaye keram ókkol fusár goré, "Belal, onor sokottu kiyólla sokor faní zorer?" Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu juab der de, Allar nobir cókol surot no dekíleyo, Allar nobir natir ceherar mikká sai, añáttun Allar nobire deikké fán lager, subhanallah. Hozrote Hasan Husain rodiyallahu taala anhu Allar nobir muazzin sáb Belal rodiyallahu taala anhure zeéñtte azan dibálla hukum diyé, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu formar, duniyar honókiye azan dite hoilé añáttun azan dibálla mone no hoito. Hozrote Hasan Husain zeéñtte azan dibálla hoiyé, añí mone goijjí de Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añí Belalore azan dite hoiyé, subhanallah. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zeéñtte azan cúru goijjé, Modinar óliye goliye zedún manúic ókkol Allah pak Robbul Alaminor muhabbote ei mosjidor modde nomaz forito aito, Hozrote Belalor azan fúni Allah taala Hozrote Belalor azan ibá Modinar anas ekkán ase foóñsai diyé, subhanallah. Manúic bóle aite, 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 mone hoó de Hozrote Belalor azan fúni, maincóttu mone hoó de aziya añárar Modinar modde honó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam honó dusra bar ziyat óiye né, ar na hoó Hozrote Belal azan hallá diyé, Hozrote Belalor azan fúniyóre beggúnottú Rosulullahর muhabbot kolbor mazé foida giyé, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain, Hono manúic zodi fuain duniyar modde zonmo grohón gorónor fore, duniyar mazé aiyonor fore, aiyé dóne zodi dan hanot azan, ban hanot mazé ekamot dit faridde óile, hadise paker modde formar, manúic íbar súço bacca, maiyafua óile, morotfua óileyo, íbar kolbor bútore en uggwá imani gira foida ói zagói, ze gira íba hono Kiristan, hono Yuhudi ókkole kúliyóre beiman banaibar suzuk no táke. Kintu dukkór bicoy, mere muhtaram dustó buzurgó, rifujir zominot de tolla Ruáingga musolman ókkolor azab ólor bútore ekkán azab, súço bacca duniyar zominor modde zonmo óibar modde, ar nekkar dóronor hátor mazé zonmo óibar suzuk hári giyói, nosto ói giyói. Erfore bacca íba duniyar zominor mazé aiyonor fore 10, 20 wá, ek macor mazé zodi 30 wá zodi sizar ódde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, sizar ónor fore hompokké 30 wattún 20 wá foijjonto baccar riport aiyé de hondilla hoit faro né? Etukkún foijjonto, samne aró 3 din foijjonto, 3 gonta, 10 gonta foijjonto bacca íbare duniyar hono manúice saibar suzuk nai, duniyar batac faibar suzuk nai. Azan to durar hotá, mar dud foijjonto hábaibar suzuk nai. Bacca íbare oksijenor maddom diyóre, nal diyóre, faip diyóre, bacca íbare oksijenor bútore dhukai diyóre, ek din, dui din, tin din, hono hono decor mazé musolmanor bacca ókkolore 2 mac, 3 mac foijjonto mar bukottún dure raikké, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zara bortoman somoi risarc gorer musolman ókkolor iman loi, Yuhudi Nasrani ókkolor, Kiristan ókkolor dawot loire zara risarc gorer, musolmanor fuaindore duniyar zominor mazé aiyóre, الأذان على يمينه والإقامة على يساره. Íbar azan dan hanor mazé ar ekamot ban hanor mazé. Kintu zodi dure raikké de óile buziba, íbar hanor mazé foile sátor mazé kalimar dawot foóñsonottún dure rakí Yuhudi Nasrani Kiristan ókkolor montoro funai der, nauzubillah. Añí edde onor fuain edún hostor maiddome lalon falon gorí zodi, كل مولود يولد على فطرته, fottí uggwá morotfua maiyafua zonom óibar somot Allah pak Robbul Alamin íbare en ekkán fitorot de, ze fitorottan Islamor mikká mail, subhanallah. فأبواهما ينصرانه ويمجسانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Ma baf dunuzone saá de óile íbare Kiristan banait faribo. Ma baf dunuzon zodi Yuhudi ódde óile Yuhudi banaibo, Nasrani ódde óile Nasrani banaibo, oin fuzarok ódde óile oin fuzarok banaibo. Ma baf dunuzone zendilla torika loire añçaibo, cúñço bacca íba ma bafor hotá onuzai, ma bafor icára onuzai, ma baf Kiristan ódde óile Kiristan bonibo, Yuhudi ódde óile Yuhudi bonibo. Kintu ei muhaddisine keram ókkole hádis íbar tocrih goredde, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare Allaye Islamor fitorot diyóre duniyar mazé foida gore, subhanallah. Kintu añí edde onor fuain zodi dan hanor mazé ekamot, ban hanor mazé ekamot no, dan hanor mazé azan, ban hanor mazé ekamot no fai zodi Yuhudi Kiristan ókkolor montoro zodi hanor mazé funai dedde óile, ek din na ek dine fuain inore Yuhudi Nasrani Kiristan ókkole dawot diyóre Yuhudi Nasrani banaibar torika ektiyar gorí faribo, nauzubillah. Etolla adde Hozorot ji Maulana Enamul Hasan rahimahullahu taala alaihi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Daktor Tarek Mahmud sáheb, madrasa beci óiye de no, madrasa homi giyói. Duniyar zominor mazé aiyóre en kissú manúic ókkolor hátor mazé zaiyóre foóñse, ze manúicor hát nafak, ze manúicor hátor mazé nica asé né, gaza asé né zana nai, ze maiyafuaindor hátor mazé en kissú nokca ókkol asé, ze nokcar dara íba Yuhudi né, Nasrani né, Kiristani né, ze maiyafua íbar córilor mazé en kissú fucak tákibo, ze maiyafua íbar cehárar mikká sailé, maiyafua íba morotfua né, maiyafua íba maiyafua né, morotfua né, yián forok goitté hoctó ói zaibo. Tóile buzá zadde, añárar fuaindor mar feçottú óite loiyóre, íbar ekkán ekkán modorasa háraite, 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 last zettó 10, 12, 13 bosór óibo, tohón hoó de ki, "Huzur, añár fuare ekká moloi banait faro no só, ekká háfes banait faro no só." Naijjol gas uggúa uçíbar cómot zodi behañ ódde dehá zar, suwari gas uggúa uçíbar cómot behañ ódde dehá zar, íba zodi uçíbar cómot ekkán gas théma no dedde óile, gas bañdí no dedde óile, suwari gas de naijjol gas íba dhoóñr óiba de zodi abar mecin aníyore, ki hoó de ocúd aníyore, norom goríyore, íbare uzu goittó sailé, hé, fori tákki de entú wá goittó saádde óile, honódin wá gorá zaibó? Kiyá íba? Ze thaimor mazé wá goríbar ekkán kader accíl, cókti accíl, suzuk accíl, suzuk yían háraiyóre, dhoóñr óiyore zodi one wá goittó saádde óile, ek motor dui horot diyóre wá gorón bade ar honó suzuk nái. Yá yó, añárar fuaindáre zodi asól moktob modorasa, maar fet ziyán asé yíanttú óite loiyóre, dóroní óite loiyóre, maar góror bútore, sair dewalor bútore zetodin foijjonto maye lalon falon goríbo, totodinor modorasa yían zodi keliyar no táke de óile, bóle ze íbar hákiki modorasa homi giyói, íbar hákiki modorasa nosto ói giyói, yíanolla foroborti zaiyóre, one modorasat dileyó, moktobot dileyó, íba eto fonná forit faribó, kitab forit faribó, kintu íbar asól bidda bad di no faribó. Íbar asól bidda ki di no faribó? Bad di no, asól bidda ki? Ó maye feçor bútore rakí rakí dhoóñr dhoóñr mobail sai dóa, íte eçé kelas goillé mobail eçé tákibo de. Kelas goillé mobail eçé tákibo, cúdu mobail tákibo de no. Mobailor bútore eén jinis tákibo, ze jiniscín fura ummote muslimalla haram, endilla jinis foijjonto mobailor bútore rakí, íte mobail íba fokétot loiyóre elóm tolob goríbo. Beggín bad dit faribó, kintu maar feçor cíkka ziyán asé yían ki di no faribó, bad di no faribó. Hétolla bout manúic sur goré de, íba eto gom ói giyé fán lage de, kintu bútore bútore failé ódde sur gorí féla. Buzíban de surir obbác, yían intu cíkka de no, yían maar feçor modorasa ziyán asé, intu óite cíki cíki. Hoito one hoóinna hoór, onottu zana nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman cómoi ulamaye keram ókkol bicí dehá zar, talebe elóm ókkol bicí dehá zar, mastor ókkol bicí dehá zar, injiniyar ókkol bicí dehá zar, dhaktor ókkol bicí dehá zar. Hoñcorain dile, hoñcorain dile hákiki bair óibo de ek mut, bela hákiki bair óibo de ancto mut. Etolla nekkariyotor falla homi giyói, bodkariyotor falla bari ói giyói, ekmatro madrasa bicí óiye de no, madrasa homi giyói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor modde elóm hoó de yían ekkán endilla kimoti jinis, endilla dami jinis. Honó femilir modde, honó gustir modde, honó maincé zodi elómore ki goijjé de óile, ehanot goijjé de óile, elómore ehanot gorón mani sahibul elm, zar sinar modde elóm asé, zar nosibor modde elóm asé, endilla elóm walar zodi honikka hekarotor nozore saye, sokor kundi saye, háraf nozore saye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fotá dóri hoir ekkán hotá, ulamaye keram ókkol zar sinar bútore hakiki elóm asé, hakiki elómdar ókkolore onora honódin sokor kundi, zobanor icára di, sokor icára di, holomor matainna di, ze honó lain diyóre honódin ehanotor rastat no zaiba. Zorurot foille mukor mazé fatti mariba. Honó alemor birudita, honó ulamaye keram ókkolor muhalafoti ham goríbar age nizor zobanor mazé fatti mariba. Yían mazé nizor nofsor loi jihad goríba, mujaheda goríba. Toóu nizor zoban diyóre sahibul elóm, zar sinar bútore elóm diye Allah taala, elómdaror birudita honódin zobanottú kessú bair no goríba. Hóti ki óibo? ولا تكن الخامس فتهلك. One zodi alem no bono, talebe elóm no bono, ar elómdarore fosóndo goríya no bono, alem ókkole hoó de one fúni tákoiya no bono, one zodi fañs nomborot giyé de óile, ulamaye keram ókkolor mukhalafoti, ze zagattún moloi sáb bair óibo, ze elakattún moloi ól bair óibo, mufti bair óibo, muhaddis bair óibo, ze elakattún Kuran foróiya bair óibo, Kuran cíkoiya bair óibo, mera muhtaram dustó buzurgó, endilla zagare zodi one ehanot goijjó de óile, zar bútore elóm asé, elóm olar ehanot goijjó de óile, Allar nobir hadis onuzai, ó bonda, tui duniyar zominor mazé ziyata tákileyó tui dóngco ói giyós goi, nauzubillah. Onor matár mazé tufi tákit fare, gaar mazé kurta tákit fare, onor córilor mazé cúndor longi tákit fare, fen tákit fare, one foicá ola óit faro. Onottún góror hono komti nai, hono jinisor obab nai. Kintu Allar nobir hadis onuzai, one duniyar zominor maze ziyada tákileyó, onor kolob ziyán asé yían hálak ói giyói, one dóngco ói giyói. Zodi Allah Rohmánur Rohím, Allah kaferoré yó hába, bodkaroré yó hába, nekkaroré yó hába. Allah duniyar zominor maze honodin Allaré uggwá sójida no de de, íbaré yó hábar né náki no hábar? Zibáye but fúzer, zibáye oin fúzer, zibáye goru fúzer, zibáye bel fúzer, zibáye gas fúzer, íbaré yó rizik hábar né náki no hábar? Sei hísabe tui bonda eto boro oforad gorónor foreyó, tui bondare Allaye hábar de yían Allah Rohmánur Rohím de tolla. Hakikotor maze tor kolob dóngco ói giyói, tui hálakiyotor mikká giyós goi, tui zodiyó duniyar zominor maze añçá de óile, yían óilde Allar adot, Allar bondare Allaye loge loge sáte sáte honekkán guná goijjé de óile, yíanor bodola no donnan yían Allar adot. Allah bondare eto fosondo gore, eto muhábbot gore, hattá ki feresta ókkolore hoó de, "Ó feresta, ó dan hañdor feresta, ban hañdor feresta, ó neki lekodde feresta, tui sáte sáte neki leki felabi. Ar zodi añár bonda zodi guná goijjé de óile, tui bonda íbare, añár bonda íbare, íbaye touba gorer né no gorer, tui 6 gonthá foijjonto entezar goribi." Subhanallah. Ho gonthá? 6 gonthá foijjonto. Añár bonda 6 gonthár bútore zodi touba gori aiyé de óile, añár bonda zodi 6 gonthár bútore sokor faní felai de óile, ratiya neçibar somot guná ói giyói, céc ratiya uçí tahajjud nomaz fori zodi fojoror nomaz fore de óile, eçe bútore 6 gonthá, e 6 gonthár bútore íba fojoror nomazor maze zodi jamator sáte camil ói de óile, Allar nobi formar, ratiya goijjé de guná, añí Allaye somosto guná maf gori dilam, alhamdulillah. Etolla Allah Arhamur Rahimin, Allah bondare fosondo gore, Allah neki zendilla leki felaito hoó, sáte sáte bodi gore de yían leki de hoi faitto né náki no faitto? من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Hono manúic zodi ekkán nek amol gore de óile, Allah taala ekkán bála amol goijjé de yíanor usilai manúic íbar amolnamar maze 10cán foijjonto neki leki dibo, alhamdulillah. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. Ó Allah, Allah bondare hondilla rohomotor nozore só, muhabbotor nozore só. Allaye hoó de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekkán nekir bodola 10cán suwab dir, ar zodi gunar ham goijjé de óile añí 10cán guná lekiyum no hoi. Bondare muhabbot gori hoi de, فلا يجزى إلا مثلها. Ekkán guná goijjós bonda, 10cán lekidam no, ekkán goijjós, ekkán lekiyum de, subhanallah. Tao abar ho gonthá fore? 6 gonthá fore. Tui zodi fuañitte uçí hañdot de óile, fojoror nomazot camil ot de óile, añí Allaye tor yíano maf gori dilam, yían ar feresta diyore lekaitam no, subhanallah. Fojoror nomaz foille keéngori maf goribo Allah taala? Hon torikare maf goribo? Allah pak Robbul Alamin, mera muhtaram dosto buzurgo, bondar amolnamar maze zodi guná camil ói de óile, yíanore endilla gori maf goribo. Ekebare leká no tákibo, buzai di de yíanor sinno no tákibo. Buzai di de yíanor sinno no tákibo de no tákibo. Zedún guná maf gori diye, edún suwab diyore borfur gori dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí done duanottún bazar goribar somot baki zodi fan hái de óile, sura hái de óile, sigaret hái de óile, baki zodi bazar hái de óile, duainnaye hátar maze leki raké né náki no raké? Ó fordanocin ma boinain ól, baikka hátar maze zodi one zaisón de óile, goto macor maze baki goijjé de ín beggún leki felaiye. Abar e macor maze goto macor baikka thiañ zodi diye de óile, duainnaye leká yíanore tuli no fare, duainnattún leká yíanore haçi diya fore. En torikare haçi diye, mera muhtaram dosto buzurgo, goto baror maze lekkíl ínore buzai felai no fare, tuli felai no fare. Duniyar zominor maze thiañ faddin zodi de felaiye de óile, duainna yíanore tuli felai no fare, yíanor dak ehóno foijjonto dahá za. Allah pak Robbul Alamin bondare hondilla gori maf goribo de hoit faro né? Feresta ókkole lekké de háta íbar maze bondaye age guná goijjíl yíanor sinno no tákibo de no tákibo. Zedún guná maf goijjé, edún neki diyore borfur gori dibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, madrasa bicí ói giyói de no, madrasa homi giyói de, bodkariyotor falla bari ói giyói. E soledde zomanar modde sambaraiya moulana sab no, sambaraiya talebe elem sab no, sambaraiya dhaktor sab no, sambaraiya dhaktor sab, injiniyar sab no. Añí donottún hakiki zodi Allar nek bonda bonibolla saidde óile, en ekkán zominore fosóndo gora foribo, ze zominor-ttún 24 gónta Kuranor awaz bair ó, ze zominor-ttún bosóre bosóre háfize Kuran bair ó, ze zominor-ttún nekkar manúic bair ó, ze zominor-ttún mufti sáb bair ó, ze zominor-ttún muhaddes sáb bair ó, ze zominor-ttún mufassir sáb bair ó, ze zominor-ttún sára duniyar modde dawot doiya Islamic scholar bair ó, zomin iyanore añí donottún en muhabbot gora foribo. Zodi onor mon hala ói giyé de óile, mon hóraf ói giyé de óile, onor zobanottún hono cobdo bair no gorí, zoban ziyán asé iyanor modde fatti lagai diba. فلا تكن الخامس, fañs nombor no óiba, birodita goróya no óiba, mosjid madrasar fice foróya no boniba, moktobor fice foróya no boniba, hefzhánar fice foróya no boniba. Ó duniyar musolman, tui zettór elomdar óiba, tui zettór alem óiba, zettór mastor óiba, zettór dhaktor óiba, zettór injiniyar óiba, añí mosjidor modde boci boci Húdar kosom gorí hoói, hono ek zagar modde tui zodi elomdarore, alem ólore zodi ehanot goijjó de óile, alem bair de, forinna fuain bair de zaga inore zodi ehanot goijjó de óile, mosjidore zodi ehanot goijjó de óile, Allah taala onor feçottún honodin hakiki alem bair no goribo. Elomdar faiba, boro alemor baf boni fariba, boro mufti sábor baf boni fariba, boro muhaddis sábor baf boni fariba. Kintu e mufti sáb, e muhaddis sáb kiyamotor maçor din onor hono házot óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, elomor zorurot, elomdaror zorurot, elom zehetu jinis iyane manúic ókkolore endilla takotwar, endilla cókticali banait fare. Bole de hono kiyór hañsé zodi elom táke de óile duniyar somosto sompot beggún muhurtor bútore zalai furai di sái gorit fare. Duniyar ekmatro córnor cé beci dami ekkán sompot iyanor nam óilde elom. Duniyar hono manúic óile elom hodi iyanore ki gorit no fare, dóngco gorit no fare. Farim né de, incállah? Elomor muhabbot, elom están, elom ze zagattú bair ó, zaga iyanore muhabbot gorí faijjum né de, incállah? Noóile 7 bosór no, 70 bosór ebadot goródde óile uno bulot táki zaibo. 70 bosór ebadot goillé ki táki zaibo goi? Bulot táki zaibo goi. Mazahir Hok hoóir uggwá Mishkator córa goijjé de uggwá kitab asé. Huzur tara foijjé, mutala goijjé. Héçe ekkán gótona bornona goijjé de. Ek Allar bonda, nek bonda 7 bosór foijjonto ebadotor mazé cámil accíl. Eto boro buzurgo, íba endilla boro buzurgo de. Ar din sinta gorédde, hóde fetnar zomana, zekkán eile ekká maiyafuain gunar mazé cámil ó. Óde sokto duwa no lage, uggwá loiyóre hono boitta sole, baforeyó deké, mareyó deké, beggúnore deké. Hóde sok uggwár mazé ki lagai de félai? Fatti lagai de félai. Ki lagai de félai? Fatti lagai de félai. Hammán ki háraf naki bála? Bála. Duwa soke guná gorér, gunáttu basibar cúzuk nai. Tóile sok uggwá bondo goijjé de óile, tóile guná gorér de íntu sok uggwá ki félai? Homai félai. Ebadot gorér, gorér, gusól gorér, nomaz forér, uzu banar. Prai 7 bosór fare. Nati hoódde, "Nana, tuáñr sok uggwá bañdá ké dahá zar? Sok uggwár mazé operecon diyé né ki?" Hoódde, "No. Añár sok íba 24 gónta gunar mazé cámil ódde etolla, dui sokor zorurot nai. Ek sok diyóre zibika salai faridde óile, ek sok diyóre zodi mareyó dekidde óile, baforeyó dekidde óile, bou fuain fuain beggúnore dekidde óile, alsas beggún gorit faridde óile, bazarot zait faridde óile, esteconot zait faridde óile, dui sokor hono zorurot nai, sok uggwá óile sole," en hoiyóre, fetnar zomanar mazé sokor gunáttu basibálla sok uggwár mazé fatti lagai di. Hóde endilla hobor accíla, 7 bosór foijjonto nati ebadotor mazé accíla. E súço bacca ziba súço súço kitab fori foriyóre modrasar mazé mosola cíker. Behesti zewar, behesti gohar, súço súço kitab foredde, ehóno boro kitab no fore. Natiye hoódde, "Dada, one 7 bosór ze ebabe ebadot goijjó, Onor 7 bosóror 7 sekend ebadot Allar dorbaror mazé kobul no óiyo. Kiyólla hoitó no fare, muhtaram dustó buzurgó? Hono manúic zodi من توضأ فأحسن الوضوء, hono manúic zodi uzu gorédde óile, en torikale uzu goijjé de óile, sunnot torikale uzu goijjé de óile, mukor mazé, hátor mazé, théngor mazé, samainno ekkán sul borabor foijjonto fúane táki no faribó. Ibáre hoó de فأحسن الوضوء, sunnot torikale forosore adai goríyore zaga, uzur zaga ziín asé, azoye uzu iín fúane táki no faribó, zaga iínore bizai fela foribó. Zaga iín fúana no táke fán, nokor matainna foijjonto sul borabor zodi fúana táke de óile uzu no óibo. Endilla bizaiyóre zodi sunnot torikale uzu goijjé de óile, erfore mosjidor mikká zai, ثم مشى إلى المسجد فصلى ركعتين. Erfore mosjidor mikká zai, dui rakát namaz foijjé de óile, Allah taala ei dui rakát namazor binimoy manúic ibá goijjé de somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó nana, ó dadaji, onor sokor mazé de fatti lagaiyon, one gunáttu basibólla lagaiyon, yián hono háraf hotá no. Onottún foroz gusól hajot óiye, onottún córil nafak óil, abar córil gusól goríbolla faní dhaillo. Onottún hádus waki óiye, batac giyé, onottún muk dúa foijjé namaz foribólla, Kuran telawot goríbolla, onottún uzu bana foijjé. One 7 bosór foijjonto ze uzu banaiyó, onor uggwá sokor bútore faní no za de tolla, onor 7 bosóror ebadot to duror hotá, 7 sekend ebadot Allar dorbaror mazé kobul no. Elom gún yián eto boro jinis, cúñço uggwá nati dui jomatot, tin jomatot foredde ibar usilai ekebare zibon bór iba nafaki halotor mazé táki táki halotor mazé Allah pak Robbul Alamin cúñço uggwá elomdar, dui jomat, tin jomat foijjé de, aijjó samainno elom foijjé de uggwá natir usilai Allah taala manúic ibar zindigi, bodkariyotor zindigir mazé nam leki zaito de endilla uggwá manúicor zindigire firaiyore jonnoti zindigi banaibar suzuk óiye né naki no? Yá añára muhtaram dustó buzurgó, elom hodiyán ولو قليل, zodi hom elom zodi ódde óile, ibar bútore zodi Kurani elom táke de óile, hadisor elom táke de óile, e elomdaror usilai, elomdaror borkote Allah pak Robbul Alamin dhoóñr dhoóñr asmani hadesa ókkolottún, zomini hadesa ókkolottún somazor hefazot formaibo, alhamdulillah. Elomdaror zorurot, zara elom forar, elom fori, forai duniyar zominor mazé, duniyar manúic ókkole elomor cúndorjo dahár, endilla alem ba elomdar ókkolore añára fottíkottún dilottú muhábbot gorá foribó náki no foribó ze? Allaye fura duniyar musolman zedún maa boináin ókkol asé, aziya óite loiyóre soli giyé de zomanar hotá Allar hañsé touba gorí, ó Allah, añárar háyator modde ar honodin elomdar ba elom bairó de, elomdar bairó de zaga inor birodita aziya óite loiyóre kiyamot foijjonto no goijjúm, en hoiyóre Allar dorbar mazé touba gorí faijjúm né, incállah? Tohón dekíben de onor góror mazé sóhi alem uçíbo, sóhi háfez uçíbo, sóhi mufti uçíbo, sóhi muháddis uçíbo, sóhi mufassir uçíbo. Onottún no óile, onor natittún, onor futittún, onor cútittún, onor lutittún óileyo en elom Allah, en elomdar Allah banai deháibo, ze elomdaror usílai Allaye onorar femili sóo beggúnore jonnot loi zaibo, alhamdulillah. Elomdarore Allah kiyamotor maçor din especial ufohár dibo Allah taala. Hádisor modde asé, cúdu Kurane háfez buli hono hotá nai. Nekkar alem zodi óiye de óile, Kuran onuzai zibon salaiye, forhézgar alem, dai accíl, imam accíl, khotib accíl, tobligi wala accíl, endilla elomdaror óiyo, hókkani sóhi elomdaror óiyo, Allah taala bole kiyamotor maçor din óde jonnot loi zaibolla sufaricor Allah taala especial kissú power dit fare, subhanallah. Etolla muhábbot goríba dilor bútottún, birodita no goríba honodin. Háraf lager, mukor mazé fatti mariba, hamfot baraiba, mukor mikká goríba, proyozon aziya no maittum, añáráre musibot aiyók, bifot aiyók, toó matitam no, matile uggúa cobdo zodi birodita ódde óile, tóile fatahliku, onor zindigir somosto amol dóngco ói, onor kalarran, onor córirran, onor hákkan basi tákibo, bad baki bútore ki ói zaibo? Zul ói zaibo, ódna hoiba. Ar uin dehá zaibo de, Aññí goijjí de ín hoddúr asé náki nái, ín niccác tákibar cómot dehá zaibou bad baki. Onor niccác céc ói Allar sáte mulakat óibar cómot bad baki ín dekíba, ehón no dekíba. Erfore mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, morotfuaindóttun dó elóm cíkiyóre, elóm foriyóre, elóm loiyóre duniyaittún ekkar boni zaibar suzuk. Elómdaróre ehanot gorí, elómor zagare ehanot gorí, bodkari boni duniyaittún zaibar suzuk. Añárar maa boináin ól, fordar bútore ze maiyafuain ól zibon hára, ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, Allah pak Rabbul Alamin forda hoóde jinis iánore endilla kimoti banai diye, endilla cúndoijjo banai diye. Forda hoóde yián maiyafuaindólla ekkán jonnoti nur. Ki nur ze? Jonnoti nur bóle, jonnoti nur. Jonnotot zaile zendilla duniyait accíl onor bibi hala. Onor bibi duniyar zominot accíl leng, añdá, añtur. Onor zamai duniyar zominot accíl añdá, añtur, lengera, mazur. Allah bóle jonnotor bútore e lengera, añdá, añtur, mazur, hala, rañga, beggúnore Allaye 33 bosór toliyóre 40 bosór foijjonto zendilla maiyafuaindóre morotfuaindóre taza cúndor lage, Allaye bóle endilla jonnoti ókkolore endilla taza cúndor banai dibo. Subhanallah. Hoçé zaibou leng? Eçé leng no táibou, eçé añdá no táibou, eçé añtur no táibou, eçé endilla miskin no tákibou, fokir no bonibou, endilla córil edde háttun behar, edde háttun ar edde háttun ar dhoilla, endilla no tákibou. Allaye bóle beggúnore duniyar sobsaite cúndoijjo banai dibou. Subhanallah. Tóile duniyar cúndoijjo, jonnotor cúndoijjo, jonnotor mazé zendilla ar cúndor wala jinis zodi óile dóile jonnotor bútore Allah taala beggún orgondhiya cúndoijjo banai dibo. Tóile cúndoijjo ziyán asé, yián bóle ekkán jonnoti for. Ó fordanocin maa boináin ól, fordar bútore en ekkán tilismai Allah taala raikké, en ekkán takot, endilla ekkán cókti raikké, ze maiyafua uwá zuan óibar age aññí done dekkílam de hala. Maiyafua ibá haró góror bou bonibou, beggúne fuçafuçi gorí tam añçi zaibar cómot. Allah pak Rabbul Alaminor Kuranor bidán, fordar bidán, fordar bútore ki hikmot asé, ki fozilot asé? Allar Kuran Kerimor ayat onuzai, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafua, tui zodi bar kule sonabut besódde óile, baggula besódde óile, faluza besódde óile, tui zodi zilabi besódde óile, duanor mazé fan besódde óile, tui maiyafuar cehera nosto ói zaiboi, tui maiyafuar cehera hala ói zaiboi. Tui maiyafua zodi cúndor óidde óile fúañr foribó, tui maiyafua wassaga óla maiyafua óidde óile fúañr foribó, tui maiyafua rastattún eta áñçile tui maiyafuaré fúañr foribó, tui maiyafuar fisone fisone cóitan asé, tui maiyafuar fisone fisone zin, háraf zin asé. Tui maiyafuar cehera ziyán asé, yíattún aró hala boni zaiboi. Tui maiyafua dukko edde hosto gorónor harone tui maiyafua añçi boni zaibigói. Tui maiyafuar córilor cúndoijjo, tui maiyafuar córilor gusto homiyóre tui maiyafua acúndor boni zaibigói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alaminor Kurane Kerimor ayator bútore de hekmot asé. Ó maiyafua, tui zodi bar kule tákos de óile manúic gunágar bonibó. Toré dekíyore gunár mazé cámil óibo, tuiyó gunár mazé cámil óibi. Tor harone somazor unity nosto óibo, somazor sringkóla nosto óibo. E hotálla maiyafua, aijja óite loiyóre tor están óile, tor saidde walor góror bútore ze kamra asé, kamra yián óile tor zaga. Tui hoda aijja óite loiyóre zaga yiánor modde borkorar tákibi maiyafua. Ó maiyafua, tottú zodi corom zagar hefazot zodi goittó mone hoó de óile, sokor zodi hefazot goittó mone hoó de óile, tui maiyafualla forda jinis ziyán asé yián tui maiyafualla lazem. Allah pak Rabbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن." Ó maiyafua, Allah pak Robbul Alamin nobir maddom diyóre somosto nobi ól só beggúnor maiyafuain só, anewala ummot ólor maiyafuain beggúnore formar, morotfuaindóre yó formar. Ó morotfuain, tuáñrar sokor hefazot goró. Ó maiyafuain, tuáñrar sokor hefazot goró. Ó morotfuain, tuáñrar corom zagar hefazot goró. Ó maiyafuain, tuáñrar corom zagar hefazot goró. Maiyafua edde morotfua zodi sokor hefazot, corom zagar zodi hefazot goittó saádde óile, maiyafua ibá nizor góror mazé boi tákedde óile, Allah taala ek saidde ólor bútore en kissú sikuritir bebosta goijjé. Ek dhákottu ma asé, arek dhákottu sikuriti baf, arek dhákottu bái asé, arek dhákottu boin asé. E sikuritir maddome, e muhafazar maddome, hefazot goriyar maddome Allah taala tor córilottú en ekkán jonnoti rong bair óibo, ze zuan óibar age ibá haró bou bonibo hoiyóre híngsa goijjíl de, ítara zodi foroborti tuáñr cehera deké de óile, tuáñr góror dhákar maiyafuain tuñí zuan ói baade, 1 mac baade, 2 mac baade, 1 bosór baade tuáñr cehera saádde óile, Allah pak Robbul Alamin ítarar sokor bútore ekkán taajjub foida gorí dibo. Hóde ibá dekkílam de age dhoilla, ehón zuan ói baade dekí de ki Allah ekkán jonnoti nur sristi gorí diye, yiánor wasitaye maiyafua ibáre cúndor lage, subhanallah. Tóile age accíl de ek rokom, ehón zeéñtte fordar bútore zibon haçar, Allaye fordar usílai maiyafua ibár ekkán jonnoti nur foida gorí di, maiyafua ibár bútore ekkán cúndoijja Allah taala zahér gorí diye náki no de ze? Tóile fordar bútore Allah jonnoti nuror bebosta raikké. Cúdu jonnoti nuror bebosta no, mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor bútore formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mishkat Shorifor hadisor modde formar, "الحياء شعبة من الإيمان." Fotór mazé zedún maiyafuain aiyér dóre nozorot fore, góror acebacé dán dháke bam dháke aiyér dóre nozoror mazé ze sókol maiyafuain ókkol fore, bazarot zar bazarottún aiyér, esteconot zar esteconottún aiyér, beraito zar beraito giyé dintu aiyér, zedún maiyafuain ókkol dekí, e maiyafuain ín ki nekkar náki bodkar, maiyafua ibá ki jonnoti náki jahannomi, yián zodiyó kitab dara honokiyó faisala dibolla ejazot no dileyó, kintu alamator dara en kissú jinis buzit fare, maiyafua ibá hásolot dekí din loiyóre, maiyafua ibá bicí bodkar maiyafuar dhika lage. Maiyafua nekkar ne bodkar yián zodi onottún baithtám mazé sinito mone hoó de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuattún háya asé, e maiyafua ibá óilde nekkar maiyafua. Ze maiyafuar zobanor mazé háya nái, ze maiyafuar hátor tollar dara háyar hono foriso fa no zar, ze maiyafuar kolomor matainnar dara háyar hono mosola fa no zar, ze maiyafuar théngor áñçar dara, lorar dara hono doronor háyar añára obokac no dekír, ze maiyafuar bútore hono doronor háyar sifot dahá no zar, mone goríba maiyafua ibár iman nosto ói giyé, nauzubillah. Kiyólla hoitó fare, háya hoó de jinis ziyán asé, mere muhtaram dustó buzurgó, e háya yián bóle iman loiyóre somporko. Iman óilde mokuf bil haya. Imanolla háya mokuf. Ibá imandar musolman hoibolla, imandar morotfua hoibolla, imandar maiyafua hoibolla, maiyafua óilok, morotfua óilok, e maiyafua edde morotfua dunujonore imandar hoibolla, itara dunujonor bútore háya tákonnan dorkar. Añí edde onor somazor bútore en en kissú manúic ól asé, ze manúic ólor bútore háya nái, zobanor modde fatti nái, mani maiyafua ibár akolor modde fatti nái, maiyafua óilok, morotfua óilok, ibár zobanor modde fatti nái, ibár zoban dara en en alfaz ókkol, en en cobdo ókkol duniyar zominor modde dhale, ze alfaz fúnile mattú corom lage, babottún corom lage, ze alfaz fúnile somazor imam sáb, hotib sábottún corom lage, ze alfaz fúnile mufti sáb, muhaddis sábor hanot aile corom lage, ze alfaz fúnile somazor murubbiyane keram ókkolottún matar breinot lage, endilla alfaz dara buza za de maiyafua ibá nekkar no, maiyafua ibár hásolot óilde bodkari hásolot. Etolla háya hoó de yián ekkán, en ekkán ebadot, mere muhtaram dustó buzurgó. zor hoó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أربع من سنن المرسلين." Hazrate Abi Ayyub rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, sairgán en boro boro sunnot, ze sairgán sunnot cúdu ek nobir sunnot no, somosto Hozrote Adom alaihissalatu wassalam óite loire somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, منها الحياء. Sairgán boro boro sunnot ólor bútore ekkán boro sunnot, duniyar zominor manúic ólor bútore ekkán háya hoóde jinis yián. Yián abar imanolla moukuf. Tóile háya táke de óile buzím de añára íbar bútore ki asé? Iman kamel asé. Ar zodi háya nái, tóile íbar bútore iman kamel nái. Tóile háya ki diya óibo? Hadisor bútore lekér, háya yián abar háya tákibolla maiyafua íba óilok, morotfua óilok, íbattún fordar zorurot. Iman asé en hoibolla háya táka fore, háya asé en hoibolla forda táka fore. Tóile imanolla háya moukuf, ar háyalla forda moukuf. Forda táke de óile buzíba háya asé, háya táke de óile manúicor bútore iman kamel asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí añárar fordanocin maa boináin ókkol, fordanocin maa boináin ókkol, onor bútore iman kamel asé né nái, yián añára baiththát buijjúm de, onor zobanoré one hondilla gorí sámal dit faro. Onor áñçare, onor átlarare, onor fucákore, one matár mazé ze nekab berai de laiggón, nekab diyoré maincé buzít fare de tuáñr bútore háya asé né naki nái. Tuáñr burhá findile tuáñre buzít fare de tuáñr bútore háya asé né naki nái. Háya céc, إذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. Háya céc, tor zobanottú tui zendilla mone hoó endilla bair gorí faribi. Fura duniyai tor nisot tottún óre mikká lagibo. Tottún mareyo corom no lagibo, baforeyo corom no lagibo, somazor neta ólore corom no lagibo, zimmadar ókkolore corom no lagibo. Hatta ke ahkamul hakiminore foijjonto tottún corom no lagibo, nauzubillahi min zalik. Ahkamul hakimin, ziba sára duniyar hakem ókkolor hakem, sára duniyar lidar ókkolor lidar, sára duniyare faloiya, sára duniyare hókumot goróiya, sára duniyare hátot loiya, emon malikore foijjonto tottún corom no lagibo. Tui fura duniyar maincór muúntu aái hoibi de ki, Kuranor mazé iín hoçé asé de no hoibi. Hádisor mazé iín hoçé asé. Iín hone hoiyé de? Endilla hone hoiyé de? Tuáñra Kuran areggúa banaiyó né ki? Córiyot areggúa banaiyó né ki? Tuáñrar dórmor mazé areggúa banaiyó né ki? Hotá iín etó zobanottú bair óiye. Etolla الحياء شعبة من الإيمان. Háya yián ekkán imanor théila, imanor ongo. Háya asé, iman asé. Háya asé, manúic íbattú ki asé? Forda asé. Háya nái, imano nái, fordayo nái. E háya aibó de fordar wasitaye. Incállah, añárar fuain ókkolore, maiyafuain ókkolore, bibiyaindóre, añára fordar bútore rakí faijjum né de, incállah? Fordar bútore rakíbar ekkán corto. Fordar bútore rakíbar hoán corto de? Cúdu ekkán corto, cúdu ekkán corto. Onor maa óileyo, onor bou óileyo, onor bóin óileyo, fordar bútore rakíbar cúdu ekkán corto. Hoán corto de? Cúdu ekkán corto, bicí no, dui corto óile keéngorí mainnó? Ekkán corto yián óilde, onor sokóre one begana maiyafuaindóttu hefazot formaiba. Onor nizor sokóre one zodi begana maiyafuaindóttu hefazot formon de óile, Allaye, Allah pak Robbul Alamin onor fordar usílaye Allaye onor maa, onor bóin, onor bibire Allah taala befordagittú hefazot formaibo, incállah. One zodi arek zonor hók nosto goron, arek zonor befordagi bábe dekon, arek zonor bouwore, tóile tuáñr bouwore arek zone dekíbo. Arek zonor maare tuñí hát di saile, tuáñr maare arek zone hát di saibo. Arek zonor bóinore tuñí izzot nosto goittó saile, tuáñr bóinor izzot arek zone nosto goríbo. Eñtte tuáñttún endilla izzot nostor mazé tuáñr ekkán eén muhábbot foida óibo arek zonor loiyóre, arek zonor beháyafoni, arek zonor sáñte muhábbot gora, arek zonore befordagi hálotor mazé dekíte dekíte eén nicát félai dibo de, tuáñr hanor mazé dákka aibo, tuáñr bóinore nezana gorédde tuñí dekíba, tuáñr maa háraf rastat asé de tuñí dekíba, tuáñr bóin háraf rastat asé de tuñí dekíba, tuáñr bibi háraf rastat asé de tuñí dekíba. Kintu tuáñttún bondo goríbolla takot no aibo, tuñí arek zagattún louti no aiyó de tolla, tuáñr góror mazé zenar bazar óiye de tuáñttú bondo goitté ki lagibo? Dhor dhor lagibo. Tóile nizor bibi, ma, boinore zodi fordar bútore rakíbolla saidde óile, añáttun nizere nize befordagittu ki gora foribó? Hefazot formaibo. Allah hoódde, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Ó nobi, tuñí somosto anewala ummot soho beggúnore hoói do, mumin banda bandi ókkolore hoói do, zeno tará nizor sokore hefazot gore, nizor sokore mikká raké, ar nizor corom zagar hefazot gore. Corom zagar hefazotor age Allah Kurane Kerimor modde sokore mikká rakíbolla hoiyé. Tóile corom zagar hefazot rakíbolla sokore hoçé raká foribó? Emmikká raká foribó. Allah Kurane Kerimor modde, "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Age sokore hefazot emmikká gorónor hotá, erfore corom zagar hefazotor hotá. Tóile buzá zadde, age añáttu zodi corom zagar hefazot goríbolla mone hoódde óile, age añár sokore añáttun hefazot gora foribó. Farim né de incállah? Forda onuzai añárar bibiyaindóre salai faijjó né de incállah? Noóile kiyamotor maçor din ma zodi beforda soille, boin zodi beforda soille, bou zodi beforda soille, yíanor harone cúddor fua, cúddor baf, endilla morotfuain balek, morotfuain zodi górot táke de óile, iín beggúnore doiyusor hátarot tíya goraibo kiyamotor maçor din Allah taala. الديوث لا يدخل الجنة. Ze doiyus bekti nizor ma, nizor boin, nizor bibir ahwal deki, ite untú sári no faredde, etolla eçé bondo goríbolla toakot no der Allah taala, eçé galali goríbar toakot no der. E hotálla endilla manúic bóle zetukkún foijjonto sasti no há, totukkún foijjonto jonnotor mazé kodom rakí faitto no, nauzubillahi min zalik. Mera muhtaram dustó buzurgó, bortoman somoi soledde halotor mazé filhal, muktazaye hal onuzai, Arkanor musolman ókkolottu ekkán jinis fottek zonor kolbor bútore, ontoror bútore rakón nan kúboi dorkar, beci zoruri. Fordar hotá funilam, madrasar hotá funilam, elomor hotá funilam, gunáttu basibar hotá funilam, talimor hotá funilam, no zanidde hono kessú nai. Tobligor modde beggún cíkir, madrasat beggún cíkir, fojoror namazor fore talimot beggún cíkir. Kintu ekkán jinisor muhábbot, kolbor bútore toiyari muhábbot zodi no táke de óile, soledde halotor mazé musolman, Arkanor musolman ókkolor amol zun asé beggún batel óibo fán lage. Yián óilde Allar nobi ze niyote nizor nage hára wotonore hijrot gorí Modina gil, Modinattú abar Mokka Córif aibolla, abar Allar nobi ze torika loiyóre, Mokka Córifore bijoy goríbolla buliyóre Modina Córifor mazé ze torika loiyóre mehennot soille, Allar nobir hijrotor ikká saile, Allar nobir hijrotor moksodor ikká saile, Allaye duniyar zominor mazé zedún manúic ókkolore nizor dec félaiyóre arek decor mazé hijrot goraiye, iínottúno Allar nobir ekkán jinis sinar mazé gañti rakón dorkar. Ó musolman ól, Allar nobi ze torika loiyóre hijrot gorí ek zagattú arek zagat zaiyóre, intu toiyari loiyóre nizor wotonot zaiyóre abar Mokka Córifore fotá gorér, Mokka Córifore bijoy gorér, hijrot gorí zomin arekkánot zaiyóre zomin yíanore fotá gorér, zomin yíanore kamiyabi rastat aner. Arkanor musolman ókkole nizor zomin sári Bangladecot aiccé dé, eçé háibolla no, gúm zaibolla no, cúdu boyan fúnat táibolla no, cúdu nomás forat táibolla no, cúdu forat táibolla no, cúdu muallim, mutaallim, ei dui rastat tákibolla, cúdu dawotor hazot lagi tákibolla, cúdu mosjidor hazot lagi tákibolla, cúdu efzahanar hazot lagi tákibolla no. Iín beggúnor sáte sáte fottíggua musolmanottú Arkanor zominot zaiyóre nizor cókti, nizor pawar sámne rakíyóre Mokkar kafer ókkolle zendilla Allar nobir muhajir ókkol, ansar ókkol, Mokkar kafer ókkolle zebabe zuddó jihador maddome nizor decore fotá goríyóre Islam dormo kaim goijjé, 360 butore bángsur goríyóre Kaba górore sára duniyar manúicore ebadotor zaga banaiye, endilla Arkanor musolman ókkolottún nizor decor mahbub, nizor decor muhábbot zodi kolbot táke de óile, zomin iínot hái hái cúdu fori táibo de no, nizor zominor bútore zaiyóre ostro dóribolla, toluwar dóribolla, fottíggua musolmanottú nizor zominor muhábbot, ostro olar muhábbot, sóhi torikale zara zuddó gorér, sóhi torikale zara ostro dóijje, toluwar dóijje, iín beggúnor muhábbot rakí nizor kodomo Arkanor zominot félaiyóre, Arkanor zominore fotá gorí, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahর bouta dhakiyóre, mosjid madrasa kayem gorí, قال الله، قال الرسول، قال الله، قال الرسول, Kuranor tafsir, hadisor tafsir abar kayem goríbolla fottíggua musolmanottú dilor mazé jozba táa foribó, incaallah. incállah. Arkanor zomine zodi, Arkanor zomine zodi alal elan, alal elan zodi jihador moidanor mazé am fam manúic ek sáte zaibolla zodi sóhi mujahed, sóhi amire zodi dhak dedde óile, musolmanor maiyafua morotfua fottí ekzone Allar zominot zaiyóre, rokto diyóre, nizor decór wotonore, nizor asóli wotonore eftita goríyore musolmanor morkoz banaibólla añára beggín razi así né, incállah? Muhabbotor sáte hoi de náki durot hoi fele? Dawot wala dawotor mehénnot gorér, alhamdulillah. Madrasa wala madrasar mehénnot gorér, alhamdulillah. Morkoz wala morkozor mehénnot gorér, alhamdulillah. Mastor wala mastori torikale mehénnot gorér, alhamdulillah. Daktor wala daktori torikale mehénnot gorér, alhamdulillah. Injiniyar wala injiniyar torikale muhabbot gorér, alhamdulillah. Siyasi wala siyasot torikale ere mehénnot gorér, alhamdulillah. Kintu fottí uggwá musolmanor dilor mazé afatoto alal elan zaibolla torika no milileyó, kintu zeéñtte Amirul Mujahidin sóhi torika loiyóre sóhi rahabare ze cómoi dhak dibo, ulamaye keram ókkolor mocuwarar maddóm diyóre, hókkani ulamaye keram ókkolor cámne diyóre zedin dhak foribo, edin fottí ekzonottú lamibolla, fottí ekzonottú lamibolla, kodom dibolla, ehón óite loiyóre dilor mazé ekkán tomanna táka foribo. Ze zominor modde hókkor rokto fore bóle, zomin yíanore Allaye jihador maddóm diyóre zomin yíanore bóle fota gore, subhanallah. Hókkor rokto zodi foijjé de óile, hakiki mujahidor rokto zodi foijjé de óile, zomin yíanore musolmanor maddóm diyóre ek dinolla óileyo, ek sekendolla óileyo Allah islami hókumot salaibo de salaibo, subhanallah. Etolla mere muhtarom dosto buzurgo, yián raiyoti zomin. Yián onor asóli zomin noó, raiyoti zomin. Raiyoti zominor mazé zibon bór tái fare náki tuli de? Tuli de. Raiyoti zomin de tolla, noóle raiyoti zomin hoiyé de tolla. Mozbut no accíl de tolla Rohingya musolman ól. Yai keppara hoiyóre, yai mani kissú din na. Hoek din na keppara átot loiyóre, zomin yíanottún thaim óiye hoiyóre ar lati maijjé ar beggúnottún lati hái Bangladecót aijja foijjé náki no fore? Ki de tolla? Yai de tolla. Hoek din na de tolla, toitta de tolla. Yai ó zomin yían yai. Ziyán UNICEF-or card dóijjon, UNICEF-or card mani yai. Ki yai? Yai. UNICEF-or card zara dóijje yai. UNICEF-ore zetukkúnor mazé ze mocuwarar maiddóme ziyóikka córi zaibar elan ó, íkka zade ítarar ham óilde. Ar yai mani, UNICEF-or card mani duniyar zominor mazé refugee. Refugee hoóde inor honó esthayi thíkana nái, honó esthayi morkos nái, honó esthayi torika nái. Ibattún zaga yíanottún faikóre zendilla maincé córai dile, faiká ar zagat zaiba hábane, endilla refugee-r zominor modde manúic ziín asé inore ek zagattú córai dile ibattú ar zagat zaiyóre bahá toiyari gora foré. Ó musolman ól, ar hotodin endilla ek baháttú ar bahár mazé faikór moto uri uri ar zibon hotodin salaiba? Ehón nizor asóli wotonot zaibolla fottí zonottún jihador tomanna kolbor bútore rakíyore, muhabbot rakí, sóhi torikale jihador jihad goredde ítarar muhabbot zodi honikka no raké de óile, ítarar foti honikka nifrot raké de óile, manúic íbar iman nosto ói zaibo no. Sóhi torikale zara moidanot ham goribo, sóhi torikale, sóhi torikale. Sóhi mujahid ókkolor zodi nifroti hono maincé kolbot raké de óile, manúic íbar iman nosto ói zaibo no. Namazor zodi nifroti raké de óile, iman nosto óibo náki no óibo? Hójor zodi nifroti raké de óile, iman nosto óibo náki no óibo? Kolimar uore nifroti raké de óile, iman báñgibo náki no báñgibo? Zakator uore nifroti raké de óile, iman báñgibo náki no báñgibo? Zakat zendilla foroz, hój zendilla foroz, namaz zendilla foroz, endilla foroziyat ókkolor bútore ekkán forozor nam ól al jihad. Jihad ó foroz, sóhi torikale mujahide zodi dhak de dile íbar inkare fada de óile, manúic íbar imanor mazé dhakka lage. Etolla añára hakiki mujahid ókkolor muhabbot dilor mazé rakí faijjum né de, incállah? Allah fottí uggwá manúic ókkolore Arkanor zeddúr foijjonto maikor awaz zar, mobailor sar, beggúnore hakiki mujahid ókkolor fúañre tákiyore Arkanor zominor mazé rokto foijjé, rokto íbar binimoye Allah decóre azad goribo de yián rakí fottí ekzonore mujahid bonibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mujahid bonibolla dec ezzone loibo náki beggúne mili zuli loibo? Te beggúne mili zuli lodde óile ettefakor dorkar asé náki nái? Ó bái, ettefakor de ettehador dorkar asé náki nái? Moidanot óileyo, zuddor moidanot foijjonto, are, ze paháçor nam Jabalul Humra buli hoó, lal paháç, meçi lal, endilla lala meçi. Ze paháçor modde Allar nobi 50 zon foijjonto sáhaba tiyá gorai dil. Uhudor zuddór moidanot Allar nobi kafer ókkolore sáçai donor fore nobi sóho oinno oinno sáhaba ókkol gonimotor ki feçar? Mal feçar. Í foijjé de na, beggúne fúni de na. Allar nobi 50 zon sáhaba keram ókkolore ek thuça, faáror thuçar mazé ki gorí raikké? Kintu saiyó honó golti ibá de aibó né. Foroborti zaiyóre kafer ókkol zettó soli giyói, Allar nobi zettó gonimotor mal feçar, eçé 50 zon asé de, iíne hoódde, iín kafer zetukkún accíl, etukkún añáráre iyót táite hoóilde. Hoódde, ehón zehetu kafer ókkol sóçi giyói, moglub ói giyói, dái giyói, solo añára beggúne zaiyóre ki feçai giyói? Gonimotor mal feçai giyói. 25 zon eçé hoódde, na, Allar nobi zetukkún añáráre no dhake, totukkún añára zaitam no. Ibáre Jobulul Ainain hoi leká diyé. Alhamdulillah, Allaye zomin yíanor mazé théng diyóre goto 10 din age Allaye anaiyé, subhanallah. Meçi loiyóre añí hoidde, yían mazé sáhaba keram ókkolor kodom foijjé falla. Faár ibá tuçíbar somot mazé sentar kúli, ó Allah, endilla dami sáhaba keram ókkol eçé tiyai táikile, e faáror mazé añár nafaikka sentar loi keéngori uçítam? Sentar kúli faár ibár mazé ór mikká uçí. Meçi sailam, Jobolul Humra keéne hoiyé, ibáre lal faár ká hoiyé, meçi saidde kendilla, direct kendilla meçi, lal. Endilla óile lal no ek dóronor. Endilla direct faár dekí falla lage de endilla. E faárot tulle ibá tiya garai dille 50 zon. Eddó uçí giyói, hódiya zai faijjum, añára mal feçai faijjum, en hoi Allar nobi fúañre zai mal feçar. Ar 25 zon tiyai táikke Allar nobir hotá onuzai. Kafer ókkol aái dehá zadde ki, foila to bicí mikká lagiyé, eto hom mikká ói giyé, aiyó. Lain aiyóre ekku motot emon báñgi foijjé, ar 25 zone ki gorí di no fare, kabu di no fare. Báñgi fori ekku motot Allar nobir dandan mubarak foijjonto cóhid gorí félaiye. Kitab ola formadde, iyór mazé eto boro hádesar mazé keéne waki óiye? Allar nobir dandan mubarak foijjonto ki harone cóhid óiye? Sinta gorí sailé, ó 50 zonor bútore ki ói giyé, hobak ói giyé? Yára hobak óiye de? Hobak? Ítara dui bák óiyore zodi uçó zaire Allar nobittú dó hosto uçá foijjé de óile, yá zodi sair bák, fañs bák, só bák ói zargói de óile, decór honó eftata sópno to dekí fán lager né? Na, ettefakiyotor modde Allar ki nai modot? Allar nosrot óile ettefakor uore, ettehador uore. Yián one mohallat tákile táko, ekkán mosjidor komitit tákile táko, beggúnottú hár ekkán hotár mazé ettefak, ettehad tákon zoruri. Kintu ekkán jinis kiyal rakón dorkar. Maa baf hóraf óileyo fua zibá maa bafor hórafi de ki neeli giyói, íte dukkót foré de. Kintu maa bafor duce ki giyói de? Neeli giyói de. Íte hoódde maa hoóde íba duc goillé, e goillé, aññí yó mar, añár somfot ó mar, añár beggún mar. Maye añáre úriye faribó, laittái faribó, neelai dit faribó. Maye duc goillé goró, añáttu ekká saá no forer, aññí honódin baha saittám no. Íte ki no sare? Baha no sare. Ar ekzone hoódde, hádisor mazé asé, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق". Maa zodi naformani goitté hoilé, aññí naformani goijjóm niki? Maa eén goitté hoilé, aññí eén goijjóm niki? Eén hoiyé, íte kintu hádis onuzai hoódde hotá hoódde diya. Tarfore yó íte baha saijjé de yíanolla foroborti zaiyóre dukkót fori dito hoódde. Madarasar hálot saiyó na, madarasar mazé honó honó somot ektelaf ó. Morkozor mazé honó honó somot ektelaf ó. Zará neeli giyói asól morkoz sári, zará neeli giyói asól madarasar gura sári, íba mosibotot fori zagói, dukkót fori zagói, zará hosto bisto goríyore gurar mazé théng diyore boi táikke, íba kamiyabot fori zagói. Zará asól sári no de, asólor mazé ki gorí táikke, mozbutor sáte dóri táikke, íba dine din ki uçí zagói de, kamiyab ói uçí zagói. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, mosjid wari mosálar mazé somazor manúcor ektelaf tákit fare. Efzahánar mosálat somazor manúc ektelaf tákit fare. Moktobor mosálat somazor manúc ektelaf tákit fare. Zará guccá ói neeli zaibói, abar hoddin fore hoibó de ki, "Hái, zeén ói goi, añára beggín bái bái mili zaigói. Aijja ítara loire abar beggín añára ettefak cúru gorí." Hoibó né ki no hoibó ekdin ekdin? Iíne gúri gari aiyóre ódode ódode táibo. Asól no sáriba honódin, asólor sáte mili tákibar cesta goríba. Alhamdulillah, onorar eçé aiyónor fore ebbar no tinbar añár hanot fúinni de, huzur, añárar elaka yián, alhamdulillah, emon ettefak, emon ettehad, aij foijjonto añára hoto kemfor mazé, hoto bolokor mazé, hoto dhoilla gótona, hoto ókkol fúinni. Hoto añárar e bolokor mazé endilla honó gótona añára no fúni. Yián óine hotá? Dhoóñr dhoóñr gótona, e bolokot eén óiye bóle, eén óiye bóle, ítara ítara bóle, haçi ek kuñtot bóle, bosta bóri félaiye bóle, endilla dhoóñr dhoóñr gótona bóle, e bolokor mazé no, eén hoódde, alhamdulillah. Te aññí sinta goillám de, onorar imam sáfor wasataye honó, imam sáf uggwá cída mikká faiyó, ki hoó de, Imam sábor borkote hono Allah taala somajore niyontron raikké né na hoinno. Manúic ibar imam moóiye. Ibar Kuran telawot, háfeze Kuran telawot gorí fán gorédde, alhamdulillah. Allaye Kurane Kerimor telawotor mazé endilla borkot raikké. Háfeze falla atóilla mikká lage. Añára to gura táki hoinno fari, boyos beci añárattún ar etólla eçé mikká lagedde. Añár boyos 27 bosór aijjó. 27 bosór 3 mac, 4 mac soledde aijjó. Boyos to bura mikká lagedde. Mobail ma hodún, óre giya amma Makka Corifor mazé hodún, "Huzur, onor to tor dhikka lage, dari faikka ma lage." Te ítara añárar bout boro. Fonná foijjé de ítarar mudurisi zomana loi, añára sáttoroiyotor fonnar elomor zomana loi fúan óibo. Zeéñtte fárek ói giyói, eéñtte aññí efzahanat foridde aijjó monot asé. Ibá zeéñtte moloi aiccé, efzahanat aññí boitó. Eéñtte añára efzahanar mazé nazara foridde. Tóile íbar mudurisi fonná foradde zomana yían noóite loiyóre, añárar fonná foridde zomana loi ki ói giyói, fúan ói giyói. Etollá, alhamdulillah, aññí zeddúr zani, kissú kissú manúic ókkol elómdar óileyo, íbattú kissú córariyot táke, háraf kissú sifot táke, háraf kissú jiníc táke, háraf maincór lói mila zula, háraf maincór lói uçá boiça. Alhamdulillah, manúicottún acá gorí endilla jiníc honó no faiba no onora. Ar namazor pabondi, mosla mosailor pabondi, emon foriskar bábe zibon haçe, alhamdulillah, muúntu muúntu tarif goille bála noó. Ziyán bastob hotá hoóidde, oinno honó eddahattú oinno honó kessú becom tákit fare, ziyán aññí deikki yían hoóidde. Acá gorídde onora endilla ulamaye keram ókkolor izzot gorón de yíanollá, ulamaye keram ókkolor muhábbot gorón de yíanollá, Allaye fura somajor Allah taala asmani bala, zomini balattú hefazot formaiye. Dua gorídde, Allah onoráre mosjid ar madrasa, moktob, efzahana iínor mazé beggúnor ettefak ettehadiyot táki, ulama somajor muhábbot gorí, tobligi walar muhábbot gorí, mastor ókkolor, daktor ókkolor muhábbot gorí, talebe elomor muhábbot gorí, Allah pak Robbul Alamin zeno zibon haçaibar toufik nosib forma, amin hoón. Onorár samne tinnán jinícor alosona gorá giyé, sairgán jiníc. Ekkán óilde elomor muhábbot gorón, elom walar muhábbot gorón, elom bairé de jiníc yíanore, zaga yíanore muhábbot gorón. Dui nombor, fuaindáre forda onuzayi zibon salabon. Forda yían háyalla bóliyore corto. Forda no táke dóile háya no táke. Ei céppá forda kamel bábe salai zon. Dui nombor mazé óilde añárattún eçé aiccí ziín hás gorí Arkanor musolman ókkol asé, beggúnottú asól moksód nizor asóli wotonot zaiyóre zibon haçon. Asóli wotonor mazé eéñte eéñte zai no fare, zuddór ki lowa foribó, zeilla torikale sórkare, zeilla torikale. Bondare bicí muhábbot goillé dini mahfil kayem goríbar, dini mahfilor mazé aibár ekkán Allah taala cúzuk milai diye. Ar noóile añárattún aró bout manúic mosjidot asé de, dune dun, duiye dun, maikor awaz zadde, maikor awaz fúnedde, manúic asé né náki nái ze? Asé. Rastat ó asé, duanot ó asé, ze honó zaga zaga asé. Añára eçé boiccí de, idun idun aró hoyek idun manúic bar kule asé. Allah taala kissú kissú bonda ólore ei mojlisor mazé aibólla, boibólla Allaye mouka milai diye, ar kissú ek ekzon ek ek hazor mazé cámil gorai diye Allah taala. Allaye saitó bóli añáráre ítarar bútottu banai faittó, kintu Allah taala añáráre zamila wala no banai. Zamila sára gorí aziyar Kuran edde hádisor mahfilore izzot ehteram goríbolla Allaye añáráre posondida bonda banai, mahbub bonda banai. Allar gór mosjidor mazé Allar hotá fúnibolla Allaye añáráre yaki mouka milai diye, sámne aró Allah taala yattún aró bicí bicí mouka milai douk, amin hoón. Añí onorár sámne Kurane Paker duwá uggwá telawot, ayat telawot gorí. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogonito ahadis ókkolor bútottún uggwá duwá hadis onorár sámne telawot goijjí. Ar age huzure onoráre kúb cúndor boyan gorí giyé, sát kisimma manúic honó sáiya no tákibo de halotor mazé Allaye ei sát kisimma manúicoré Allar especial kuduroti sáiya, arcor sáiyar nise zaga dibo hoiyé de zaga inor mazé sát kisimma manúic ine zaga faibo. Inor boyan gorá giyé. Toi añí onorár sámne duiyán ekkán hotá hás goríyore dui ek cóbdo forda, Ar dui ek cóbdo elóm somporke. Ar faridde óile muktazaye hál onuzayi Arkanor musolman ókkolottu hon jinis iánor dorkar óiye, iánor kissú duiyán ekkán hotábattára onorar sámne fec gorí aññí yó bidai loiyum onorattún. Allaye hoóiyaré ar fúnoiyaré beggúnore ekhlasor niyote hoibólla, fúnibolla, fúnaibólla Allah taala toufik nosib formouk. Amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, ek ek din ek ek waizin hozrot ókkolor awaz fúnon onora. Mone goríban de aziya yó endilla, fottí din fúni de endilla, moulovi sáb ókkolor waz endilla monot rakí, zehénot rakí, Kuranor azmot, hádisor azmot, Kuran edde hádisor muhábbot kolbot rakíyore, انظر إلى ما قال ولا تنظر إلى من قال. Moulovi sáb hoçiyar, moulovi sáb hondilla, ikká cokolot no aníban. Moulovi sábor mukóttu ki bairor iín saiban de. Allaye beggúnor ekhlasor niyote, amolor niyote fúnibolla toufik nosib formouk, amin. Cómoi solodde ibár mazé waz forai beci, mosóido beci, madrasai beci, moulovi ókkol beci, talebe elómo beci, mastoró beci, dhaktoró beci, injiniyaró beci. Dhaktor beci, kiyólla hoidde hoitté ar no de, injiniyar to dahá no za. Injiniyari ze cómosto decór mazé injiniyaror haz beci asé, eçe injiniyar dahá za. Kintu kemfor zominor mazé dhaktoror ki hom asé né? Siredde siriyóre abar silai de. Toi sorkare fusár goredde, tui dhaktori hondún cíkkos, tui Ruáingga edin na faraiyós de tui. Óde sar, aññí mobáilottú beggín cíki félai. Mobáilottú beggín cíki félai, óde mobáilottún keéngorí haçe, keéngorí sire, keéngorí zurai de, iín óde cíki félai. Eçe manúic ó beci. Íba keéne keéne zurai diya dui ekzone bála faiye, nam ó giyé de agagura, íba óile sob saite boro dhaktor. Ehón sorkare de fusár lodde, Bangladec sorkare, tui eto boro dhaktor hondún óigiyos goi, tor sartifiket kán dahá asé né? Óde añár sartifiket óile mobáil, mobáilottún aññí keéngorí haçe, keéngorí sire, keéngorí bañdé, beggún cíki félai, añáttu manúice aram far. Ehón sorkare hoódde tottú maincé zehétu aram far, tóile ar tor goríbar ki asé, tui eggúa boro dhaktor. Roḍor e matá óile e matá bout dhaktor ókkol asé. Sartifiket nái, kintu ham gorédde, ham ma maincé ki far, faida far. Tóile dhaktor honó obáb asé né ze? Nái. Zomin háranor fore kissú manúic eçé aiccé. Eçé tohón dhandhake no siner, bandhake no siner. Íba hoçiyar far óiye, ene no siner. Ói de Jahanara sáb banai félaiye, hoóidde imam sáb banai félaiye. Íba moulovi sáb né, moulovi sáb kamel né, háfez sáb kamel né, yián no sar. Kurta gat diye bos íba alem ói giyé. Tóile buzá zadde ki alem ó ki ói giyé? Beci ói giyé. Dhaktor ó ki ói giyé? Beci ói giyé, alem ó beci ói giyé. Talebe elóm ó beci. Talebe elóm beci óite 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 eggúa han haçi félai dibo, ei bóle talebe elóm. Ei leke han haçi félai de. Manúic uggúare giya ke hoó de, cúndor gorí ore ar theng bañdí ore dar gottára baijja hom baijja. Fisóttu bois diya idde hoó de, ibá hoó de uba. Zibá han haçi ore ham fúl loi giyói, ite. Ekzone hoódde, uçó, boddua foribó, talebe elóm ekkán ke mara. Ar ekzone hoódde, ibá ki talebe elóm endilla, ekko talebe elóm asé niki, cokol surot endilla, asóle ói hotá yián sóiyi. Endilla ekko talebe elóm asé niki? Talebe elóm hoódde ibá ettór zulumi haz honódin gorí no fare. Ettór zalemi goijjé de haz endilla. Kemfor zominor mazé aiccé lóti matá háitte, theng háitte, gola háitte, gal háitte, bout háça dekílam. Sobsaite beci kolobot dakka laiggé de han siriyóre ham fúl loi giyé. No dekí to monore buzí faitto, kintu guñça hanor lóti siriyóre engorí bák ói giyé de. Ín maa de bafe keéngorí bordac goijjé Allah zane. Allahu Akbar. Toi, ekzone hoódde ibá talebe elóm, ar ekzone hoódde ibá ki talebe elóm, ítar cokol surot uba surot dhíkka, asóle ibá talebe elóm noó.